السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وانفلا فنبفي طاعة الله تحل الحياة. Tilimbuku limeneli la ad-durusu ramadhaniya kwa malesson okuzana ndi mwezi umeneu wa Ramadhan lil ummati al-muhammadiyya, malesson amena mapelekedwa ku umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Buku limeneli lidalembedwa ndi Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus. Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo. Mungu subhanahu wa ta'ala alandire ntchito zawo zabwino. Ndipo tili pa page number 7 pamene akufuna kuti fotokozera zokhuzana ndi kukakamizidwa kwa swaumu, kuti mwezi umene wa Ramadhan Mulungu subhanahu wa ta'ala anatikakamiza kuti tizisala mwezi wa Ramadhan. Ndipo pa page number 7 iwada tifotokozera kunena kuti wakana fardhuhu fi shahri Shaaban. Mulungu subhanahu wa ta'ala adatifotokozera ife ummu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti kuyambira panopa ndichikakamizo sopano kuti anthu amene mukusatira umma, anthu amene mukusatira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muzisala mwezi wa Ramadhani zimenezo Mulungu subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa mu mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban utafika ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala adasisa mmenemo maaya, adasisa mavesi mmenemo olamula umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti mwezi wa Ramadhani ukafika mwezi umeneo muzisala kuja. Zimene zidachitika mina sanati thaniya min al-hijra, muchaka cha namba 2 pamene Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adasamuka kuchoka ku Makka kupita ku Madina. Ambiri mina kumafunsa kuti chaka chanji chimene so mwida kakamizidwa iya ndi chaka cha namba 2. Mtume kadasamuka kuchoka ku Makka kupita ku Madina, chaka choyamba sana sale anthu kuja. Sikunali chikakamiziki, sichinali chikakamizo. Naam, kwa chaka cha namba 2 ndi pamene Mulungu subhanahu wa ta'ala adakakamiza kunena kuti no mwezi wa Ramadhani ukafika mwezi sala kuja. Akuti zimenezo haithu anzala Allahu ta'ala, pamene Mulungu subhanahu wa ta'ala adatsitsa verse mu suratul Baqara aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti shahru Ramadhana, bismillahir rahmanir rahim, nditudi mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani umene mkati mwake Mungu subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa Qur'ani. Yana Qur'ani imetima welenga Mungu subhanahu wa ta'ala adayitsitsa mwezi umene ndi mwezi wa Ramadhan. Mwina pamene panto kumafusa kulina kuti Qur'ani yo ndiye muzaka zonse zimene mtumiki daima kumapanga dawa Qur'ani idali kutsitsidwa mukamati kulina kuno idasitsidwa mu Qur'an mu Ramadhani zikutanthauza kuti chiyani. Naam, tanthauzo lake ndilo lina kuti Qur'ani Mulungu subhanahu wa ta'ala mena kuti fotokozera Qur'an bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz, kuti Qur'ani yolemekezeka ili kumalwa amene mashida lawhum mahfuz kudusa mitambo 7 huko. Qur'ani Mulungu subhanahu wa ta'ala adaisunga kulawhum mahfuz kumeneko ndiye mukadutsa mitambo 7. Inshallah tizakhala mwina ndi madarisi ena amene tizakaitu kufotokoza nkhani ngati zimenezo motambatsuka inshallah. Ndiye Mulungu subhanahu wa ta'ala adaichosa Qur'ani kumalo amene ochidwa lawhum mahfuz kuibweretsa pa thambo la dziko lapansi. Ndi kukhulupirira kuti anthu akumva chimene tikutanthauza. Thambo limene mmati mukanyamala maso anu enu mmaliyang'analo, kuthambo limenelo kuli malo amachedwa Baitul Izza. Ndi Allah adayitsisa Qur'ani imeneyi mu mwezi wa Ramadhan kuichosa ku lawhum mahfuz. Lawhum mahfuz imene kupezeka pambuyo pa mitambo yonse 7 poti munthu aidusa mitambo 7 ndi kumene kuli lawhul mahfuz. Allah adaichosa Qur'ani ja kumene kucha kuitsitsa kuibweretsa pa Baitul Izza, thambo limene timaliona pa dziko lapansi kuli nyumba kumene kimashidwa Baitul Izza. Ndi Allah adaitsitsa Qur'ani mwezi umene wa Ramadhan kuichosa ku lawhul mahfuz kuibweretsa pa Baitul Izza. Zimenezo Allah adaitsitsa Qur'ani imeneyi mwezi wa Ramadhan mu usiku uja umene umachidwa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mukama welenga ya Qur'ani muzapeza kuti Allah kufotokoza zimene kuti Qur'ani tidaivumbulusa mu usiku wa madalitso, usiku otamani ona kuti munthu amapeza zambiri kuchokera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala, usiku wa Lailatul Qadr.
Naam. Ndiye Allah kutufotokoza shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi umene mumudasisidwa Qur'an jumla yonse ya tundu kuichosa kulahul mahfudh kuibwelesa babaitul izza tambula ziko la pansi kena kukuchoka pa tambula ziko la pansi lija kumabwela kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamele bonde mabwela nthawi ndi nthawi Jibril alayhi salatu wasalam amambwelesera mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam pena mwina mtumiki wala ndila funso akudikirira yanko Allah mumuza Jibril tenga yani yanko ili kampasa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Akuti Qur'ani yo hudal linnas kukala chiwongoko kwa antu. Lero lino ngati tukumana ndi mavuto ochuluka chifukwa taisi ya Qur'ani kumbuyo. Aslamu akukangana, aslamu akumenyana, aslamu akutukanizana, aslamu akunyozana zimene zifudina ti antu aisi ya Qur'ani kumbuyo. Sada welenge ndikumva Qur'ani kuti kuyankhula chiyani. Sada welenge ndikuzindikira matanthauzo a Qur'ani. Akada kauti Qur'ani ayiwelenga ndikumva zimene Qur'ani ikuyankhula, ndikugwirisa ntchito zimene Qur'ani ikunena, ndikukwanilisa malamulo amene Allah wayika mu Qur'ani sikukadakhala aslamu kumatukanizana. Aliyense akadakhala bize kumakonza yani kuti ndingazichose bwanji mmachimo, ndingazichose bwanji mu zinthu zimene Allah wandiletsa kuti ndisamapange, ndingazike bwanji muzija zimene Allah wandiuza kuti ndizichita. Naam. Ndiye shahru Ramadhana mwezi umene wa Ramadhani alladhi unzila fihi alquran mmene mudasisidwa Qur'an. Yani kusisidwa Qur'an mwezi wa Ramadhani zimene zizokukwanira kuti mwezi wa Ramadhani ni mwezi wolemekezeka kwambiri. Qur'ani imene yahuda linnas ndi chiwongoko kwa anthu mukafuna kuti nyumba yanu ilongosoke ananu apite akasome, ananu apite ku madrasa. Mamadrasa yake sidi kunena mamadrasa amene lero anthu ayambisa mu WhatsApp amiseche, mamadrasa otukanizana, mamadrasa onyozana, mamadrasa onena nakuti iwe kafiri, mamadrasa onena nakuti iwe wabida, mamadrasa onena nakuti iwe washiriki. Zimene zomsajoyini zopanda ntchito. Atumizeni ananu ku mizikiti, atumizeni ananu kwa maustazi, atumizeni ananu akakhale ndi ustazi akawaone kuti no khalidwe lawo lili bwanji, Qur'ani yawo akamawelenga ili bwanji, adab kapena mwambo wawo manyamulidwe a Qur'ani ali bwanji. Qur'ani yakumanyamula mmene mtumiki adaphunzitsira, Qur'ani yakumayiyang'ana mmene mtumiki adaphunzitsira, Qur'ani yakumayigwira mmene mtumiki adaphunzitsira. Mwatumizi akaphunzire zimenezo kuti ana amene waongoke, kuti mabanja amene wakhale bwino, kuti mmanyumbamu mulongosoke. Wabayinatin minal huda wal furqan. Komanso Qur'ani ndi yani imalongosola yubayyin, imalongosola chilungamo ndi chiti, chisokonekero ndi chiti. Qur'ani imalongosola zimenezo. Wal furqan, komanso Qur'ani imasiyanisa batil ndi haki, Qur'ani imasiyanisa. Lero lino anthu ambiri aphunzira kuti kubembeza mafano nzosayenera kuzera mu Qur'ani, kunyoza makolo nzosayenera kuzera mu Qur'ani. Anthu azindikira zimenezo aphunzira, kusakasaka maphunziro ndi kwabwino aphunzira zimenezo kuzera mu Qur'ani. Kuwelenga ndikufundikira munthu aziyesesa aziwelenga zimenezo zonsezo akuphunzira kuchokera mu Qur'ani. Kulibe makhalidwe ena aliwonse abwino amene lero lino anthu akuchita. Aliyense amene angakhale kuti akuchita makhalidwe abwinoyo, kaya mwina ndikuthandiza ovutika, kaya kuthandiza odwala, kaya kuthandiza osauka, kaya kumanga zipatala, kaya kumanga mamadrasa, kaya mwina ndikuthandiza okalamba, kaya kuthandiza ana amasiye, azimayi amene alibe azimuna kumaka wathandiza amene aja chiwenga chota satuluko kupanga chiwelewele. Makhalidwe onse abwino amene lero lino anthu akupanga, amene dziko lapansi latenga lero lino, chiyambi chake akutenga kuchokera mu Qur'ani. Naam. Ndi Allah adafotokoza kunena kuti faman shahida minkum ash-shahra falyasum, aliyense amene angauone mwezi mwa inu ameneyo asale kudya. Pamenepo inshallah tutafotokozera bwino chifukwa lero lino anthu amakangana zinthu zopanda pake, ndi kumatukanizana kumanyozana. Mwedziwo kukhala ngati mwedziwo watuluka mwina mkamwa mwawo, kunyoza zinthu zawo kukhala ngati mwedziwo kutuluka kukhutu kwawo. Alipo amene akupanga zimenezo muzina la sheikh, muzina la ustaz, muzina loti ine ndi alimu, ine ndi wophunzira, ndaphunzira kwa kuti ndikumalongosola amene adayendera maphunziro zopanda ntchito. Kungoyitanira kuti mwina mwake anthu azikutama, mwina anthu azikuchemerera, kaya anthu azikuopa kapena kaya mwina anthu azikulemekeza, zopanda ntchito zimenezo. Yani munthu amene akusakasaka maphunziro cholinga chake chikhale kufunafuna Allah, osati kuwadzivisa anthu kuti ndili ndi diploma, ndili ndi degree, ndili ndi zakuti mchipembedzo zimenezo mulibe.
ndi Allah kutilamula kuti famana shahida minkum ash-shahara falyasum, amene wauona mwezi mauona kuti shahida amatanthauza kuuona, mauona kuti shahida amatanthauza kuti munthu yosali pa ulendo ali pa khomo. Ndi mawu amene watenga matanthauzo awiri, amene wauona mwezi komanso ali pa khomo, si sali pa ulendo, ameneyo asali kudya. Zimenezo zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala akutia mkuu, zimenezo zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala akutilamula mu suratul Baqara aya 185. Ngati muli ndifunso ndemanga tikubweretsa kuti pano pa fi taatillahi tawafikireni maadimini athu fi taatillahi tahlul haya, mukama musata Allah umoyo makoma. Ngati mukufuna nyumba yanu ikhale nyumba yabwino, musatileni Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mafunso anu ndemanga zanu inshallah zizagwiritsidwa ntchito. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.